Nāu te kupu ka hoko hea koe, ināianei me tuku te pūtea hei whakatinana i te kupu. E 440,000 tāngata i mea ka hoko hea rātou ki Mighty River Power, ā, mai tēnei rā haere ake me tuku pūtea aua tāngata rā hei whakamana i tā rātou hoko i aua hea. Heoi, kāore te katoa i te rata ki tēnei whakaritenga ināianei. Anei rā a Rapaera Tāwhai. Mighty River Power share offer is coming. Kua puta te karana ki nā kaihoko. Power prices won't go up? Bullshit! Heoi ki ēnei kaiwhakahē, kerakera ana te hauna rūkahu, tōna rite ki te hamuti kau. So we're here to show that there's a whole lot more bullshit not just coming out of Forsyth Bar, but coming out of the government saying this was for the mums and dads. Bullshit! He neke atu i te 400,000 tānata kua rēhita ki te hoko hea, ko te whakapae kei waena i te rua ki te toru tāra te utu, ā, he toru wiki te roa e taea ai te tono mō ēnei hea. Heoi, ko tā Reipa he tukituki ki te utu hoko me te whakararu i nā kaihoko, arā mā te kī mena ko rātou ka uru hei kāwanatana, ko te hiahia kia whakaheke i te utu hiko, mā tērā e raru ai pea te wāriu o nā hea. Engari kei te nguengue te kaiārahi o Reipa. Look, I, I don't want to go into the details. What I do want to do is to make sure that power prices come down. E tū māro ana te Pirimia. I'm in a very difficult position about giving advice on shares, but by definition, technically, if power prices went up, by definition, one would assume companies earned more, but that doesn't mean they do or they will. I'm just simply saying that, what they're saying is kind of nonsense. Hei te tuawaru o te marama e heke mai nei puta ai te whakatau whakamutuna mō nā hea e te kāwanatana. Rapaere Tawhai, Te Karere.